Azul, azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer ccbaḥa n yiles akked yidles amaziɣ. Ass-agi ɛeddaɣ-d daɣen ad wen-d-awiɣ awal akked lmeɛna-s, neɣ d taqsiṭ tameẓyant maḍi maḍi, d acu s waṭas n wazal, s waṭas n unamek. Qqaren-d yella yiwen zik-nni yettidir netta akked tmeṭṭut-is akked yemma-s deg yiwen akken wexxam. Maca ur tessefraḥ ara mliḥ tegnit ideg ttidiren, imi tislit-nni tɣucc tamɣart-is d ayen kan, neɣ tekreh-itt d ayen kan. Yiwwas deg wussan n Rebbi qqimen-d akka ar ṭṭabla i wakken ad ččen. Dqiqa, ḥaca-twen zeɛma, tislit-nni tebɣa ad d-terr, tekker-d syenna. Itbeɛ-itt-id urgaz-is, yenna-yas: "Acu i kem-yuɣen akkagi?" Tenna-yas: "D ifassen n yemma-k," tenna-yas, "ssemɛuqqayen-iyi." Yenna-yas: "Amek akka ssemɛuqqayen-iyi?" Tenna-yas: "Ttbanen-iyi-d am akken d imeɛfunen ifassen-is." Yenna-yas: "Amek akkagi?" Yenna-yas: "Umbeɛd ifassen-is kan i d imeɛfunen." Tenna-yas: "Setḥaɣ ad k-d-iniɣ, meɛna akken akk tga d tameɛfunt." Tenna-yas: "Mi tt-walaɣ beqqeɣ ad d-rreɣ, ḥaca-twen." Yewhem urgaz-nni. Tenna-yas: "Yerna ad tt-tawiḍ s axxam n yemɣaren neɣ ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ." Yenna-yas: "Xzu cciṭan." Tenna-yas: "Atan ihi," tenna-yas, "atan ihi ṛṛay ar ɣur-k, xtir nekk neɣ yemma-k." Tenna-yas: "Yerna yeḥwaǧ-ik baba, yessawel-d, yenna-d azekka ilaq ad nruḥ ɣur-sen." Yenna-yas: "Ihayen," yenna-yas, "ar azekka ihi ad tt-awiɣ s axxam n yemɣaren." Azekka-nni kkren ad ruḥen s axxam-nsen. Ɛedda, yenna-yas i yemma-s: "Yaɣ ad tedduḍ." Tenna-yas: "Ayɣer i yemma-k, ayɣer ad tt-tegluḍ?" Yenna-yas: "Mi d-nuɣal seg uxxam-nwen, imir ad tt-awiɣ s axxam n yemɣaren." Tɛedda teqbel. Asmi wwḍen ar dinna, terra tamɣart-is ar texxamt, tessers-as ad tečč dinna, nutni akk qqimen-d ar ṭṭabla. Argaz-nni, baba-s n teqcict-nni neɣ aḍeggal-is, yenna-yas: "Ṛwaḥ, ḥwaǧeɣ-k." Yenna-yas: "Atan tessawel-iyi-d yelli." Yenna-yas: "Tejjin-itt i yemma-k, imi tezdeɣ ɣur-wen." Yenna-yas: "Yelli tḥemmel tilelli, ilaq ad tidir nettat d urgaz-is kan." Yenna-yas: "Amek akkagi?" Yenna-yas: "Ulac wi yettidiren kan i yiman-is, i yemma-agi anwa i tesɛa, ḥala nekkini i tesɛa." Yenna-yas: "Nniɣ-ak-d, d wagi d ṛṛay i nesɛa, ma ulac yelli ad teqqim ar ɣur-neɣ." Asmi d-qqimen ar ṭṭabla, yenna-yas urgaz-nni, yenna-yas i tmeṭṭut-is, yenna-yas: "I yemma anida-tt?" Tenna-yas: "Attan di texxamt, fkiɣ-as ad tečč weḥd-s dinna." Imiren kan tenneqlab ṣṣifa n urgaz-nni, yebded. Nnan-as: "D acu i k-yuɣen?" Yenna-yas: "Ttbanen-iyi-d akk ifassen-nwen d imeɛfunen." Yenna-yas uḍeggal-is: "Ur tettsetḥiḍ ara?" Yenna-yas: "Acu-tt lhedra-agi?" Yenna-yas: "Asmi ɣef yemma d lɛali-tt, asmi fell-ak diri-tt." Yenna-yas: "Ula d kenwi ad tuɣalem ad timɣurem mliḥ, ad teẓrem d acu d lmeɛna-is temɣer." Iruḥ ar texxamt, yiwi-d yemma-s, yessuden aqerruy-is, yessuden iḍarren-is, yenna-yas: "Nekk aql-i ffɣeɣ ad awiɣ lǧennet yid-i, ma d kenwi ǧǧiɣ-awen ddunit." Ssarameɣ teɛǧeb-awen. Tayemmat, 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 texdem lxir i lwaldin uqbel ad ifat lḥal. Syagi si taddart Iwaquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut. Ma yella teɛǧeb-awen, zuzret-tt, ma yella ur wen-teɛǧib ara, anfet-as gar-awen. Tanemmirt-nwen.